sakit tak sakit patak sakit aja lemah keluar cetak bu maka keluar cetak mun Arya kan karo maka dalam cetak itu siapa nyambit ya sering ku terjaga tiap malam katanya oga memang begitu manalah tahu katanya teman sekedar kawan dalam pandangan manusia kau orang yang sangat bahagia hidup di dunia kaya raya kemewahan yang serba ada lambat nih kak tapi tak pernah kau fikirkan apakah janda kau dapat sekali terucap tak akan kuulang lagi walau kau memohon mengharap selaki bedek sorbaja si bini bedek ilmu kamar bisa amun temun makin cek bedek video call kak bisa amun temun muha makin tak keluar bedek ilmu kamar bisa adepan muha bisa amun temu muha iya mun karo muat do saya padang mun le era pakatela sakale iya mun karo le era saya pakatela percuma tika alajar lamun tika takok takelem percuma abur leburan mun ero minta tak gelem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah. Ulama'una al-izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, secara khusus guru patan kaula jukan guru pada ajunan Semulja Kiai Haji Ahmad Fauzi beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari pengasuh pondok pesantren Al-Khazin. Dek selerana patan kaula amul jaki patan kaula ta'zimi. Ajunan semulja Kiai Ridha, ajunan semulja Kiai Fadil, dan setuju para kiai, setuju guru-guru ngaji sealengki saat mungkin nyuun saporah manabi bada asma saya tak disebut karena terbatas pengauning beten kaulah. Namun sedikit pun tak ngurangi ta'zim dan hormat dek setuju seampun Rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Secara khusus Habib Ali sedekik bekal mulang kaula ajunan ben seteja tokoh masyarakat pemangku desa secara khusus Lebun Telampeh beserta aparatur epon baik di tingkat carik atau di jajaran apel seteja wali santriwan dan wali santriwati, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sehadir dek keseteja kaula ngaku ngaki ben peten kaula yakin ajunan seteja imul jaki Allah. Alhamdulillah
Saat mangken kaula sareng ajunan takdir alengki apolong dalam keadaan sehat. Semu keebeni cuma apolong lempeh. Tapi sampai ke akhirat kaula ben ajunan pakun apolong dalam keadaan kenging ridho ipun Allah. Setuju hadir semu ke ibadati ahli swarga. Amin Allahumma amin. Salawat ben salam nyereng aturaki dek Gusti Kanjeng Nabi. Kalaban salawat ben salam kak dinto samu ke kaula ben ajunan epatatia orang-orang seeki babi Gusti Kanjeng Nabi kalaban syafaat yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Saat samangken kak dinto kaula ben ajunan hadir ke acara haflatul imtihan atau wisuda atau selamatan. Setuju naipon gak dinto tadak lain keng anyu onaki da ajunan Allah. Potra-potra kaula ben ajunan sebada pondok pesantren Al Khuzain kak dinto sepertama samu ke parengin ilmu semanfaat. Napa seenya may ilmu manfaat nih kah? Ilmu manfaat nih kedua tandana. Senomor situng al-amal bihi. Ilmu na ikalakoh. Tahu cek haram pah ceke. Tahu cek wajib je kajah. Nika nyaman nah manfaat. Senomor dua manfaat nikah wan nasru bihi. Bisa ibagi ke orang lain. Jadi ilmu manfaat ni kedua tandana situng ilmu na kalakoh. Nomor dua ilmu na amat bagi ke orang lah. Jadi potra na ajunan sebeda eka dintok. Pe ilmu na manfaat ota bepunten kita epangki mangken epangki kapan la keluar bingkengan dari kak dintok. Pe ekalakuah ilmu na haram ejawin wajib eje kaja ekalakoh. Terus mun bisa malay panakan nah, malay teretan nah, malay sapopo nah. Mun beda dua ni berarti ilmu na keng manfaat. Amin. Jadi seonak ke Allah sepertama manter ilmu na jadi ilmu saya manfaat. Senomor dua tore tua aki. Ilmu na putra na ajunan sebeda eka dintoh manter jadi ilmu saya barokah. Napa saya may barokah nih kak? Ziyadatu khairim minallah, tambahan bagus dari Allah. Sajan alim, sajan tawaddu, sajan mabe, sajan antep asor, sajan alim, sajan bagus, sajan alim, sajan aroma sabuduh. Ini kanya mana barokah. Kan beda saya kadang sajan alim, sajan nyerakat. Beda kan ki? Sajan alim kau orang pahajan arenda aki, beda apa tada? Sajan alim kancana sajan tak nyaman, sajan sombong, sajan tengki, badan apa tak ada nikah nyaman tak barokah hadirin. Ilmu barokah nikah orang yang seandi sajan semak ke Allah, sajan bagus, sajan alim, sajan nunduk cepon orang telempah kun fadian wala takun pakisan. Beda sampian pada ben padi padi ni ko doa ada ngeraceng ke atas ki kosong kapan abua nunduk ngelet tor kadang. Jadi sajan Aisyah sajan nunduk ni tanda berarti tandana ilmu na baro. Orang banyak salah paham ngerti barokah ni kah. Muni Bengkalan kocak santri oleh barokah. Mun ambu dari pondok keluar dari madrasah depak karoma andi lakoh hasil pah banyak pesena orang ngocak le mun anak bungat dulu mun ajuking oleh barokah sidak ngoden mai temu le ajua anang sate pah soki soki ni kebeni oleh barokah mun kapan soki yang kep oleh barokah semalarat yang kue kening bele tengki beni barokah tak yokor dari sokinah sokinah ngiba takok ke Allah napa punten mun ngiba semak ke Allah berarti barokah soki lampe soki nyumbang nikahnya mana barokah andi mobil telok kata tangke bah ngocak para tretan takok beda parlo mobil beda songkan aprek saah kota bebeda ngamara kakerang menjangan sorbeja
daripada sampian nyalter, daripada sampian nyewa nakin luang 500 ngibedi ku lebih 450 padai kok cok 500 pun 450 pada ya lain kak masalah keng luang ngening didik kaca ke didik ya bah minta gratis ki mun gratis ya cok ngibe mobil ngibe katel gratis cok dengan tak luang bensin bener mun mobil ya kok tuluang saya kocak manfaat nih benih gratis mun pah mobil gratis aki oleh Pak Ari bayi ancur kapi mobil bener kan oleh korang nih kalau manfaat pun manter ilmu na barokah manter ilmu na manfaat Allahumma aslina bapak ibu anak nih ampun beda takdir ilmu tabu dan gula ada pak situng hadis jadi anak nih ampun takdir aki cok tetia anak saya anak tak saya ini ampun beda takdir yang senikah kanjeng Nabi ada bu senikah inna ahadakum yujma'u khulquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah thumma kana 'alaqatan mithla dhalik thumma kana mudghatan mithla dhalik thumma kana nutfatan 'alaqatan wa mudghatan mithla dhalik fayunfakhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikadbir rizki wa ajalihi syakiyyin aw sa'id. Perhatikan orang telempah dusun apa kan toh Lonsere dan sekitarnya, perhatikan pejik nikah saampun kenging 4 bulan beda tabung reng sepo bini nikah bi malaikat pah Etiopinya bah ya kan Etiopinya bah sampun Etiopinya bah odi maka reng lonsere mun ngandung pada 4 bulan iya odi je ngaranim pak dia ada aku li kok ikan sedikit kebiasaan nih hah minta agulin Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika bejik nikah aguli ketika odi ku tak apa 4 takdir nikah itu les hadirin. Yang pertama ajalihi ajalah bejik ni kemudian lanceng umur napa pandai umur nikah itu les ilmu tabu. Nomor 2 rizkihi rizki nah tetia orang sokin apa tetia orang melarat ini kampung tulis ilmu tabu. Nomor 3 syakiyin buat tetia orang celaka au sa'id buat tetia orang pecrah umur rizki celaka pecrah ini kampung tulis ketika bejik ni kepada dalam tak ketika 4 kadin tok tulis nikah berarti bejik selahir ampun asangu takdir tinggi ampun ibu takdir pun jadi pecra abanten celaka abanten nikah ampun beda takdir cuman hadis nikah beda tersunnah fawalladhi nafsi biyadih inna ahadakum la ya'mala bi'amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayamalu bi'amali ahlin nar fayadkhuluhu king demi Allah cek pun Nabi Muhammad cek saking ngajang ring dalam billahi sumpah di kanjeng Nabi inna ahadakum kurang tak kantuan benih kurang aduk deh pon sekelangkong enten petikan sekelangkong fawalladhi nafsi biadih kanjeng Nabi bahas sumpah demi zat setan abak berdaya kekuasaan inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' bada orang takdir hadirin masuk surga akhirnya orang nikah pas ngamalaki kelakuan saya masuk surga jangan kan takdir masuk surga nikah takdir masuk surga jadi ngamalaki kelakuan sekelakuan nikah ngater ke surga hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'
sampai orang ni keben swarga jarang kali sekitar Salengan saking dari Semang ku tak lah parak masuk artinya cek bagus tak toman maksiat takdir lah kar epa masuk swarga lakona kelakuan swarga saya kelako wa ya'malu bi'amali ahlin nar fayadkhuluha keng pandin budi na orang ni kapah ngalako kelakuan saya bisa memasuk neraka ku tak yoba bi Allah make takdir kak dintoh make takdir ampun etoles ahli swarga make begi dia ada lakon alang-alako kelakuan swarga keng mun auba lakona pah alako kelakuan haram bi Allah yoba meskipun belambak takdir masuk swarga yoba masuk neraka ngerti ki seneka kak intinya seneka manusia neka ampun takdir bi Allah celaka ben pecrah keng kula ben sampean ibri kesempatan untuk ngoba takdir kula ben sampean tibi ibalina boleh sampean takdir ampun toles napa soki napa panda umur napa teti orang meleng napa teti orang bagus neka ampun toles takdir keng sampean bi Allah ibri kesempatan untuk ngoba takdir sampean tibi makanya innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tak kira ngubah takdir sampun etoles nih kecuali keng sampian ngubah tibi artinya ada remah make potrana sampian takdir buduh keng mun bi sampian pangaji pasakolah make lambak takdir buduh bi Allah iyoba beteti orang an jelas ki make anang sampian takdir alim keng bi sampian pah tak pangaji otabe pangaji keng tuli ambu maka tak kira alim karena takdir ne kekotu beda sebab mun sebab peke bi sampian maka takdir ne tak kira depa jelas sampian takdir andi anak telo keng pan bini na sampean tak gelem mende ba andi anak tak ken ngangkui bluetooth wahahaha kok ya mun Allah kasokan makita alake bisa andi anakku ki Siti Maryam kula kara lake Siti Maryam ni kalau teman seting reng lake lo teman mun temun reng lake romoro temungan pakuwa pun Siti Maryam qalat rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha idza arada syai'a ay yaqula lahu kun alhamdulillah apal kafi fayakun ya Allah saya kok halim ya Allah saya kan tidak pernah berlaki ya Allah cepun Siti Maryam cepun malaikat qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha da iya Maryam mun Allah kasokan tak usah alake make tak andi lake bisa ngan mun Allah kasokan make tak andi lake bisa ngan alhamdulillah bengkalan makin banyak senin Siti Maryam nih kak bengkalan diberi compok telo aburung tanya aki mak ngandung cetak laki nang tenang tahu kak ngarakok di Siti Maryam itu can malaikat ngara cempong kak colong Bapak Ibu hadirin tetimpian cek putus asa putrana sampian ampun beda takdir bagus coba kuleban sampian tak oning keng tore kuleban sampian usaha de remacara na potrana kuleban ajunan makle teti orang sa cara na de remah sabe ka tempat makireng tani kak makireng tani mun potrana sampian andi ilmu potrana sampian bekal mulja amin make potrana kiai buk mun tak pangaji tak kira tahu putrana kiai raja anak entah pangaji tak kira teti kiai nih kak karena man lam yasra alaihi ilmuhu lam yasra alaihi nasabuh
mun ilmu na pagka makina sa elang ala ilmu bit ta'allum la bin nasab ilmu ni ko tu ajar beningang kuy toronan ilmu ta etoronaki bening kapan kiai pahaan ang alim ilmu ta etoronaki bit ta'allum la bin nasab ilmu ta etoronaki ilmu nang kinajar jelas lo etoronaki ilmu se etoronaki nikah mengi mun mengi etoronaki mun babang hek tekuan ang hok etoronaki mun mengi mun ilmu tak bisa lambak beda situng reng lake nyaman kan an ni ke beni potrana ustad beni potrana pinter beni potrana kiai potrana nabi sekaligus rasul potrana rasul ka kengkan an ni ka kaper tore rasul potrana ka seranya mana kan jak saking karo potrana ustad wajar potrana kiai wajar potrana ulama ni potrana rasul ya cek salamat numpak kapal tak gelem ya bunayya arkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabali yasimuni minal ma' qala la asimal yawma min amrillahi illa marrahim cong norong kok mayu cabur ngering kafir ongga ka kapal ari banjir kapi cong de kita kelem kage ya pak ongga ke atas gunung kok deki mun pak ke atas gunung tak kira tak kelem la asimal yauma min amrillahi illa marrahim sati aja cong ada si bisa selamat kecuali Allah Nabi nu ajabu kita mareh kan an iklanyu aing mate dalam kabadaan kafir potrana nabi potrana rasul ka jelas sementara di waktu yang lain bedenak kanak lakeknya mana Ikrimah nikah sahabat kanjing Nabi Ikrimah nikah masuk surga Ikrimah nikah orang bagus siapa Ikrimah je Ikrimah nikah anak ang Abu Jahal uning Abu Jahal bila temu langsung oning Abu Jahal ni kasih paling amu suai kanjing Nabi telok ni Abu Sufyan Abu Lahab Abu Jengkel le Abu Jengkel ni kan di anak Ikrimah ni masuk Islam Ikrimah ni ka sahabat Nabi Muhammad Ikrimah ni ka orang saya ben Ikrimah ni ka bakal masuk surga si anak Abu Jahal masuk surga si putrana Nabi Nuh masuk neraka terbalik tak terbalik oi halo seenteng maki ustad pangaji putrana maki ustad mun tak ngaji putran tak kira dadi kiai sering tani cek gini ateh maki reng tani sampean maki reng tani mun anang ibu ka ilmu pakun mulja wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarifun indallah maki reng tani keng mun anak ang andi ilmu mulja bi Allah amin kok kak cengeng maki reng tani mun anak ngaji pakun mulja make kiai mun anang tak ngaji tak kira andi jelas cak gini ati bucak lah karwabek ring bebo cangki satar baba make epa ngaji make epa mundu ke tetiapa ke muslim adnan kasakan putra na ring tani ngi sama ture ke tibi salah bunyi ring matura kadis ring jember kasa jati sari ring jenggawa kamature keng araji pagemet mulai disumenep sampai ke Bengkalan ke musli kapi padahal reng luar kamature keng araji bisa sama ture pagemet bi gule ke bala gula malis segoy ki abinya ke Jember wala payon ceng Jember keng takok gule sabinya boleh takok munteron paran apa ja agelak make lagi nambian padebuk pada terobinya boleh kak? Ketina pergi kesokan kiai. Mundana tu kok kening belat tak tanya kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ke musle kasa kerja yang kak terus jadi Allah kak.
Pun malam Senin saya ngaji kaki muslim ni ke 7.000 kak, 7.000 orang. Pun malam Senin, pun malam Jumat istighosa ada buan. Lain saya kawan jangan, lain santrena 1.500, 1.600. Mak jemul je nak kelu ke muslim. Cak ke muslim ni ke potran ring tani. Situ ngalasan lah. Ke muslim ni ke andi ilmu hadirin. Jelas. Cak ini atem ke ring tani. Mun potran nampian andi ilmu. Pamulja bi Allah. Amin. Lah maling sekali. Anak ang maling sekali. Belum tentu anak ang maling teti maling kak. Bisa saja teti copet. Mi asiyon lah demikian. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Pon, teti anak ni kampun beda takdir, keng make beda takdir. Kuleban sampean andi kesempatan untuk ngoba anak kuleban sampean makle saya. Tori usaha makle putra kuleban sampean teti orang saya, orang gus bagus, orang mat selamat, orang pecrah. Amin Allahumma. Carana sepertama, ikebala makle saya lagi. Bagaimana anak itu agar menjadi anak yang bagus? Berkat pola dekik gelu. Berkat Tikal karina dekik ki. Dekik beri waktu istirahat, pah cari-cari berkat. Nega mau cari-cari berkat sambil ngaji nega. Ini kalau khusyuk tinggal ke pengajian, kopeng ke berkat. Terus kita 2 aki, 3 aki. On, tak paju kari telok pola beri sembeliah. Ki arem bukan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dak remma cara nama le anak saya kebala aki. Dak remma cara anak mak le saya perengaki. Sepertama, anak ni kemuntro saya ring tuana kodu tako de guste. Sepaling pertama nih kak. Cek ngarep anak tako ka Allah mun ring tuana tak tako ka Allah. Cek ngarep anak ahli ngaji Quran mun ring tuana lo teman ngaji Quran hadirin. Makanya cepon ulama idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu. Mun bungka ni ka sae koncok bekal sae. Koncok ni napa jang bungka kak? Mun bungka na sae koncong sa. Mun bungka na raja koncong. Petok. Siapa ngocak koncong petok je? Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu. Mun bungka ni kampun genteng, maka rok koncok ni kan rok genteng. Perhatikan, cepon ring Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari cepon ring Bengkalan, mun kaber tak kira abudu beresoh. Cepon ring Telempeh, mun lencak pasti beda. Anak terus saya sampean buk pas saya sampean mula ahli zikir ahli solawat tekku anakku tak libur solawat kia mulai bila mulai anak ki kene roh tedu ngaroh sampai pak gepak Muhammadun basharun seni kamu ngepak anak tedu ngaroh walaisa kal bashari bal huwa yaqutatun والناس كالحجر يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Anak tedunga ikepak saya baca aki solawat ngempen anak sedikit juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari
وعلى آله. Nih kaca pun anak kau beri saya ke anak karena anak ni ke arkam. Dijak gula ben sampian saya ada remaja mulai ngempen anak saya baca ni beni numpak kapal jangan nengah tengah le beda sampo daya umak banyak kak pola pabrik ing telempur ya numpak berenjel kunjalan andi bekal nyosok nak nyosok cek ngabunga tengah le kala orang gel kang gelen Allah cek lagi nyosol aja ciri numpak kapal anak buk pasai ki mun sampian tak bisa tibi lagu putrana sampian nasare nani gele putra sampian nasare nah HP nani gele HP nani kah sabe iya tiing cek je kaje saya petek kur alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad iram dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. Mak yang kok kapi korsen kak? Bon tikal jangkok lagi. Mak yang kok kapi pun tak kira cukup nih kak. Bon. Jaring toro kadang HP anak ang tedunga HP na sebab yeting munyi na HP na lain pepe kalompang bibir ceruk saloni misemadu korang seangka bayi ngerongi kole eng celeng sedek banyak senga senengi beniratin ban beda tapi ratin alami tikaratin alami iko apa ban lagu ngaji tapi dayan suruh bagus sana coba lagu boleh lagu sepenting lagu nak lo kapi lagu ni kecuba kak Miftahul Jannah La ilaha illallah Miftahul Jannah La ilaha illallah La ilaha illallah Mungkin kau tu beri lagu ni kabar ngaki tapi ni kesebut dalam mun makin ada nggih kan oh mun lambak make lagu apa lebur kan dangdut telebur samrona le dalam pandangan manusia kau orang yang sangat bahagia hidup di dunia kaya raya kemewahan yang serba ada lambak nih kak tapi tak pernah kau fikirkan apakah janda kau dapat apa mulai biko kemarin lagi ya wahahahaha aku anang siapa kelampian celeng mereka anang goreng benih sahab Allahumma sholli ala Muhammad. Ladang kilamba. Ya make dangdut lambak bek lebur ki. Katanya oga memang begitu manalah tahu. Katanya teman sekedar kawan. Mancing pani lagu ya nih. Tojuk dul
oi tajak aja bina kanaknya ku kancan kok bulan ni kene kia pada kok takok sekali cek lari ceramah pak pakune ustad kok ni apa lan ni kene ngarannya ku siswa anyar dina ciling makini kene mun abuluh tua aja iya iya Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ring tua nani kalau pas saya gelumun ring tua saya anak gembang saya coba mari maurib embuung ngalak Quran bapak ngalak Quran anak ang makelok ngaji nyepit Quran karena anak ni kapakun neku napa saya teku orang tu anak makin mak libur game buk mata game naja embung TikTok mambian tak TikTok kerja makin gula TikTok segala ya gula lagu bi TV on obuh kapan iung gay TikTok sini kudu juta jadi gula tak usah ceramah adang dudan boy keraukian sering ku terjaga tiap malam Wehehehe. Jala zaman na makin hok. Zaman na. Ila zaman na riyan eh. Are, pabuto to panin ka mangken. Gi. Isoro pael lang HP tak bisa. Keng cara na ring tua to re ceenteng enak foto tak berdebi lambe mangken. Jelas. Zaman ko nalan mbak tanda na orang bini saya ni kasih tung mun beda erok Roma tak war keluar ni kata tanda ring bini saya al bintu fis sunduk wal khabar fis suq mun rak kana bini beda Roma tanda ni kering bini bagus mangken mun andi anak bini tak war keluar di dalam kamar aju keng a TikTok kan bu aju a video callan TikTok kan mungkin sekali terucap tak akan kuulang lagi walau kau memohon mengharap video callan mungkin tak war keluar di kamar selaki bedek sorbaja si bini bedek ilum kamar bisa amun temun mungkin cek bedek video call kak bisa amun temun muha mungkin tak keluar bedek ilum kamar bisa adepan muah bisa mau temu muah iya mun karo muat do saya padang mun le era pakatela sakale iya mun karo le era saya pakatela mau tengah mungkin makanya saya nggak tang le ale si bini si kita alake le mai nggak ale mun bedereng lake ngucak lebur kakake le tina cek lajeni puntil punan cek lajeni video callan ngiding le mun bedereng lake ngucak oh my dear I love you you love me you and me lap-lapon jawab kak sampian mun lebur kagula kak tikel tak usah ngajak tilpunan tikel tak usah ngajak video callan tikel tak usah ngajak amun temun mun sampian lebur kagula penta karing tua gula ring tua gula ki beda iya le engak debu na raa putrane ki musleh raa ni kau mana debu laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang membawa mawar tapi laki-laki yang siap membawa mahar mun gelem minta le berarti lah kareng laki lebur ongku keng mun esoro minta banyak alasan kok ki ngodokan dulu kok kita andi laku le pret kok cabi kakele percuma tika alajar lamun tika takok takelem percuma abur leburan mun ero minta tak gelem jelas tak usah lah jenis telepon tak usah lah jenis
tok patok apa aja tak usah aja nih video call suruh minta le mun gelem minta berarti le burongku keng mun tak gelem minta le cendek kalakal reng lake re nakal kapi le kecuali engko ada pemulai kada senku buku mereka ada jai peleman kada nih kayaknya hah oh cubi nih ada le cak parjaja aja le mengkaro puntil punan cak angka cendek kalakal ya Allah pah video callan kendem semalam teke tak tedung siang tak ke buka di apa halo papi ya mami cak le karo telem papi mami de emak akake papi je disuruh berjerua turun dari pajero roh sepatuan celana aning tengetas ajo papi ajak karo telam papi mami dia arisen lengenak emas kapi atas pesena banyak ajo mami dina papi mami laku video call papi mau kemana papi mau ngarit rebah papi ngarit rebah kalau mami lagi apa? Oh mami ngaur celadung. Setelah itu ngangku genting. Oh, mikli ya ngidingake kok. Cak burle-buran, cak ndak le. Alake boy. Palakeng cetak nemu nareng laki, alakeng kok mayu. Ji, apa iya mun dapat tabari. Canda kalakal le. Mencari Allah ya salam itu. Ada apa mak kutu saya? Polan sampian nikah bekal nentuaki putrana sampian. Anak saya tak saya tergantung ring tua. Ring tua apa saya paling berpengaruh? Saya paling berpengaruh ring tua bini, benih ring tua laki. Ari elok pati berpengaruh ke anak. Aro saya berpengaruh roh. Tak berjajam pian. Etelem pemun bedenak kanak bagus. Etelem pemun bedenak kanak saya. Kuring tua bini ing ku tak andi keistimewaan khusus mungkin ahli ngaji Quran mungkin ahli sedekah mungkin ahli jaga malam coba teku bimpian mun bade nak kanak saya mun bade nak kanak sukses teku bi sampian ring tua bini ing cek teku babang nabi no rasul kak anak kafir mi kafir bini na nabi no kafir tak iman embungkan ane kebutuh anak norok butuh anak ni kata norok ke bapak norok kambu mak norok kambu empian si melarat buk su'obatil hamli melarat ngandung berat tak berat su'obatil wiladah sakit ngerembi sakit tak sakit su'obatil rodo'ah nyiksa na nyusuwe nyiksa tak nyiksa sampean mun andi nak kanak kini jo wak jo izin nak ni ayo makai lain na tujuk man nyaman sanjin nak kanak tanya tapi buruk selain tojuk man nyaman apa nak poleri ya tak terus sekali deh ayo tak tahu je holy lapi dah tua apa je tu mancing juga jo makai apa ikepai benih ke benti bi anak saya kepai dah ya sambil celing tak kau tempat kaya lo anak je ngandung sangang bulan buk ya Allah sangang bulan terus kadang ki beda bau nasi pan ngakan nasi beda bu beda si bau are kapan siang tak ning keluar ngatela are beda si bau lake kalake na tibi beci beda aning kalake na tatangke lebur beda bumak beda kapi dina deh kan alhamdulillah buduk iya berarti dina deh ngandung berambian sangang bulan Arya karo mangandung nggih rembi sakit tak sakit patak sakit aja lemah keluar cetak bu maka keluar cetak pun Arya kan karo maka dalam cetak itu siapa nyambit ya Allah kini ngaki gelo Ria mah keluar cetak nikah karo adente luar maka dalam cetak ke siapa saya bagi dalam siapa nyampir ibu Rukia ya
Oh cek bekintar kia tahun datang dia. Oh, orang laki karo maka dalam cetak ke kok. Reng bini mak keluar cetak, reng laki karo ada ente luar tu bu. Ya reng laki ada ente luar pada sosagi ya tengkana. Keng maki sosaro kok ki abi telo bungkos. Mari mari mari. Harra cong. Pokok mun bisa teko di lu. Hah? Penangis. Takar kayak tabu. Kiba kejeding lek kiba kejeding. Ayo lek kejeding yuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngandung sangang bulan rembi antara di ben mate nyusuwe 2 tahun. Yo, sudah ya. Makai pengajian. 7 boleh. Hilang pani kocak. Tengah malam sampean tedung pak nyaman nah. Coba orang sandi nak kena kini ni kemalam mun anak kita ngide make langan to kadek de mabuk bisa tedung. Anak ang la tedung laki na ki atok betoan di luar. Kan ki terancam roh. Nggih. Tengah malam tedung pak nyaman nah. Pah anang nangis. Jaga tak jaga. Magitu medum roy kalak nangis. Ambu. Meta ambu aja tepak kae lo ngesek tepedak kita ning nyaba. Dei mana. Juk tojo sambil medem dei buk nyiksa tak nyiksa buk. Oh kula ngiding berta lebih pah anak laki cepon. Mun anak laki ni cepon tak pada ben anak bini. Anak laki ni cepon mun nyosong ke eko buk. Nggih. Lebih pah kiki para tumbu ada ngro. Cok banyak saya palokang ngike mun laki eko. Lo pada ben anak bini. Lakar de iya mun laki je buk. Tak sekeni tak seraja ngik. Anak ang wahahaha benik potrah lagi ya potrah na sekeni an ben serajaan pada laki jadi sekeni an ngekek serajaan anak ang ni kepada lah torot ke buk lah pecang kaki anak bu tempat kering apa tu lempur ya mulai pemulai aja mulai jadi mentro saya nomor situng sekutu saya serah reng tua terutama wahai para embu-embu yang hadir buk perengaki buk sampian mak lepotrana saya sampian kutu andi keistiqomaan buk napa saya maksud sampian mun bisa maca solawat umpama saare 100 maka benari cek to bengi maca solawat 100 sebelum maca solawat kan niat seneka ya Allah kelaben barokana solawat dek kenjing nabi nikah anak ten kula petetiaki anak sesole ben solihah andi ilmu manfaat barokah al-fatihah mari baca fatihah apa solawat te baca 100 benari baca benari kan niat ngak nikah mun sampian tahli maca solawat pola sampian ben mare maurib ngaji Quran sebelum ngaji Quran kan niat ya Allah dan gula saya ngaji Quran eke bayi terakat anak foto gula saya beda al-khuzain ya Allah anak dan gula gak dintoh parengi ilmu barokah manfaat al-fatihah pah baca Quran nabuk ben ngaji kan niat sanika buk jelas mun sampian tak ahli ngaji tak ahli solawat pola sampian sopu jaga sebelum adzan sopu tore auduk ke lufuk tahajud mari tahajud jaga 2 rakaat niat taki hajat mari pejeng hajat angkat tanangah tina cek Arab jembian tak tahu deki batu pak mandeman saya baca adu apa saya baca Allahumma jannibna syaiton wajan aju aja ke laki na beni adu anak jua anje tuan nama anak sampean pada tak tahu cek Arab angkat tanangah abdi nanyo onda ajunan tuan ya Allah dan gulaan di anak
maka anak ten gula gak dinto esok ona kina ada keajunan patatia kina foto solihin solihat nak foto sama celep karing tua dari dunia katus akhirat seni kehuk siap tat engkau lok tua besar tat engkau abid coba mun lok tua besar lok apa tua tak usah abes mun lakar tak tahu huk lok apa langka tanengah iyalah iya baiklah gelak mun tak tahu yalah anak lemak jeraja pangeran mari kita ngakibuk mun nomor 2 billahi keng jek meleng pangeran njak engkau minta saya ngak berdua oh baki pangeran aduh kau tak kuat pangeran mun payah gelak mun boleh ongguan deh ya mun tak tahu ya kau pas sopan je pak oh baki pangeran saya ngak le cak dah iya tak kau bi malek aja pemulai kada ini nah pon nomor situng pas air ring sepo bini ki pas air ring sepo bini ki ring sepo bini ni ke beda buk beda anak nikah eseh kula tanya aing nikah selarang napa aingan apa beda nah aingan apa beda nah beda nah tak parja jejak nikah beda nah selarang nikah buka ki ngalak plastik selen aing kapi ke plastik cek luangi aing selen kapi ke plastik pah jual bedi plastik paju paju tak kira paju tak usah jual beki orang tak anda dia nih kebuka selen ke plastik jual ben plastik cek jual ben beder ya paju tak paju apa nak boleh jual beki tak anda padahal aing nikah aing tak luang keng mun beder na cuba tak paju pon nikah mungkin aing ni le aing ni ibu ang bi sampian aing ibu pa ikan teh aing dapur nggih aing lain aing dapur benih aing le mineral aing dapur pa yang ke aki ke gula sini kah yenom nama tak yenom di gula yenom padahal ni kebeni aing asli na aing dapur aing somor mak yenom bi gula polan beda na genteng buk anak ni na bajang beda ni gula jelas na bajang empian buk anak aing ni gula na bajang nikah mundeng tua saya anak nikah bekal sa coba mundeng tua cuba anak ang make saya orang tak percaya bener ring tua tak abajeng embung tak abajeng kata tangke masakat ngocak dok kiki dan kedi ngoreng nganglaten tanah ngecoan rebe coba ring tua nah andi anak pah anang bagus tatang ke tak kira percaya ke anang reka tak kira percaya anang bini pelak bagus pah bedereng minta cebi orang elang langkap bicong kakek masih kocak minta anang dua engki cek terus haki cong kok king niser kakek bebunten si bini bagus cong kaki tak turing tuan kok senyapo kok tahu kecerita na watuana kaki tak tahu burung ngaki cong punten anang bagus cong cangring dalam belambak roh kelentang buana merongki palaring tuan ngelantang maki budung dengki tahu padahal anang bagus mundeng tua tak bagus mun beda ni tak bagus ka esena tak percaya orang makilah aing le mineral mun ibedi plastik orang tak percaya pulan bedana tak pati saya bener balik mangken bedana genteng esena aing dapur keng mun ibedi dia percaya tak percaya bapak ang alim embung alim bapak ang bagus embung bagus bapak ang kata tangke hebat anang hebat bapak ang kiai embung nyai andi anak anang meleng kentar kata tangke kaca na tatangke pentong bosa kapi kembang erabes ding tatangke si kira takut beda apa ya lora harara ngamuk situ ngocak torot
torot helap cu helap padahal masakat keng polan ring sepona orang bagus anang ki yar pagi bagus ki minta aki brokah rah nyun brokah rah sari puaki ya kok padahal anang tak ajeng bojong keng polan putrana orang saya polan bedana bagus ki yar bagus putrana bi orang bu jelas sampean ri bedem pian tori bagus bedem mun bedana bagus make esena tak pati bagus bekal bagus jelas makanya kebala nisaukum harsul lakum reng bini ni kasaba mai kebala sabar reng bini aramai kebala sabar beni polan keneng na manca beni mai kebala sabar orang menamen montro saya sabena kudu bagus make bikin tak pati bagus montana nah julu montana na subur tumbuh tak tumbuh make bikin genteng montana na kajel mate tak mate montana ni ke julu buk montana ni ke subur eta meneta padi tumbuh reba boleh padi na tumbuh reba na julu tanda nah padi tanah ni ke bagus teguh mun reba na banyak berarti ba pada makir ya kak genteng apa aja teguh reba na pahaha maksudnya tengku potra manggana potra saya mulai dari tua saya mun dari tua saya anak bekal gembang saya manter dari tua saya kapim mertung nomor 2 pendidikan kudu saya alhamdulillah kak dinto beda pondok pesantren pasti saya mun la pondok mun la kiai pasti saya ajaraki mun la ustaz pasti agama saya belaki mun 2 ni kak bareng teng tua saya pendidikan saya insyaallah potran sampean bekal saya amin Allahumma amin pon dan gula tak bisa melancong boleh karena gula ki ngalia kato bayi berok pong tempo na baju bawa bulan tak kepek lo pada ngagi ya dek pengajian jadi Didi Edang kan boleh marin ki beda Habib nikah Habib lagi nikah Habib nikah Abid mai duan aja beda boleh seceramah ki bekaritung cak gulian sambian ki gula nyon eti mulia ka ada manter bi Allah pada manfaat ki jadi anak ni ke montro saya 2 kudu kalako si nomor situng alhamdulillah langsung ngelang jadi ambian sejam ada paidan na bagla nomor 2 hilang ki alhamdulillah jadi deki mulai depak kebungkona sampean mun tanya aki laki na apa sih aja bapak kina kaya nga imak le beda ole na buk jadi deki depak karo mana apa kau cangle 2 apaan le je kalau pe kepi biko montro saya anak ring tua kotusa nomor 2 pendidikan kotusa sekak dinto bisa pada pak bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi bila di telampa ada janda pirang saya siap menikah lagi baca aku pak munenda mayo nah buah durian buah kedong-dong cukup sekian dong on akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh